Peb tug. Nyuam dai tias mas ntshe ib nag no twb rho tau ib ntig yom. Los noj nyuam siab na, leej twg nyiam noj. Lub kom mus laub lub phiab no ib ntsis tsis laj kawg. Peb pog xwb, puv kawg tej na. Puv kawg. Tej toob siav no txhua leej txhua tus pom li. Yog txhua leej txhua tus pom yog peb leeg noj ces muab ntshai. Tsis txaus faib ces tib pluag na las. Txaus. Tshuav ib tug, ces tshuav pheej. Tshuav maiv tes. Tshuav pheej. Pluag tau kas. Hnub yog hlob zeb txhob tsis pom mus phua ib tib muab noj puag hnub. Hnub yog ib lwm los txhob noj kuv noj tiag. Yog hnub mog yog. Wb twb sawv kev mus mas ib lwm txhob tuaj tuaj kom nws ib lwm thaj nplej no ib lwm tso tseg. Luaj nkawd kam kawm na. Hnub yog niag ib lwm txhob tias txhob tuaj thaj nplej ib tug caij tsheb mus los yog. Nto no, thaj nplej os. Thaj nplej. Cov muaj quav tso ib lub, cov tsis muaj quav tso ib lub. Lub phaj lawm. Muab tag zom kws. Koj peb xob tiag. Nag hmo meej thiab tias txhob thaij duab na. Thaij thaij duab ces mus thaij rau lawv, yus tus poj niam mus nrog lawv cug ncauj seeb ces los txog tsev ces yus ncaws yus tus poj niam thiab no, meej thiab no, tsis no los meej thiab tias yus tso saum faib ntsis xauj kuv tus poj niam keeb koj cug ncauj seeb mas kuv muab koj nplua nyiaj tiag. Kuv kam poob ib tug qaib thiab, ib nkawm qaib thiab ib lub taub npua tsis luj thiab kaum tawm kem pej xij as. Rho tag mas tau lub phiab tom ko ob kav phiab kav lub kav phab pem. Lub nrad ib phiab tau. Cov muaj quav tso ib lub nka. Tsam no yuav mus rho nyuam dai, yuav nyuam siab ces nyuam siab, nyuam siab, nyuam siab ces Coj peb los thaij li no xwb, lub sij hawm rho thiab ces.